mbiri ndi njofunika kwambiri. Mbiri imatiuza komwe tikuchokera, komwe tili, komanso komwe tikuyenda kulowera. Komano anthu ambiri sadziwa mbiri. Mwachitsanzo, mpingo wa STL ni mbiri, komano ndi angati ampingo wa STL amadziwa mbiri ya mpingowo. Ambiri sadziwa za 1844, ambiri sadziwa za ma Advent movement, ma Bible studies amene amachitika. Ambiri sadziwa ma pioneers athu ngakhalenso spirit prophets kuti inalembedwa bwanji, ntchito yake ndi chani, chifukwa ambiri sawerenga mbiri. Mu chaka cha 1903 mpingo wa STL unali pafupi kugawanikana. Dr. Harvey Kellogg amene anali wamkulu wa zachipatala mu mpingowo analemba buku lake lotchedwa The Living Temple. Mu buku li Kellogg anapanga introduce kapena kubweretsa mfundo zambiri zokamba za Mulungu komanso popezeka pa Mulungu zomweno anthu ambiri anayamba kuzikhulupirira koma zinali zabodza. Koma chifukwa chonena kuti Sister White pa nthawi anali asanalandire masomphenya olunjika otsutsa za nkhaniyi, anthu ambiri anayamba kukhulupirira zimenezi ndipo mpingo unasala pang'ono kugawanikana. Ndiyeno pofuna kudziwa zomwe zinachitika komanso pomwe tili, ino ndine loli tikuyenera tione zambiri chinachitika ndi chani mu 1903. Ndi chifukwa mpingo unasala pang'ono kugawanikana. Kodi nanga Mulungu analowerera bwanji pa nkhani imeneyi? Zimene zilizola mphunziro la Kalata 2:53. Dr. Harvey Kellogg buku lake limene Living Temple anakamba kwambiri zokhudzana ndi Mulungu komanso kupezeka pa Mulungu. Eno wati buku lisanaliwerenge koma asanalenge buku lija, Mulungu anamuonesa vision ya zomwe zinali buku muja. Kotero anamuuza chonena kuti Ellen White alembe. Harvey Kellogg mwazina amakhulupirira onena kuti Mulungu amapezeka mu china chilichonse, yomweno mwina mchizungu zimatchedwa ziphunzitso kuti pantheism. Ndiyeno Harvey Kellogg amaphunzitsa onena kuti Mulungu ali mu mtengo, Mulungu ali mu mwala, Mulungu ali mu cholengedwa china chilichonse. Ndefunso ndilakuti kodi ngati Mulungu ali mu mwala, ali mu mtengo, ali mwa ine ndi inuyo, pali chifukwa chanji chotilape? Ndiye kodi mawu asarana chonena kuti nanunso mzakhala ngati milungu, sakukhala ngati oona? Handakhala ngati oona malinga ndi phunzitso zimene zichi. Komano Harvey Kellogg ndi anthu amene amakhulupirira zimenezi sanadziwe kuipa kwa ziphunzitso zomwe iwo amakhulupirira komanso kuziphunzitsa. Koma kumwamba kunayankhulapo mawu pa nkhani imeneyi. Sister White polemba analemba kunena kuti ndayenera ndi kulemba zambiri zokhudzana ndi ziphunzitso zachilendo ndi maganizo amene afotokozedwa mu Living Temple. Ngati ziphunzitso izi zikanavomerezedwa ndi anthu athu, mizati yolimba yachikhulupiriro chathu ndi choonadi chomwe chapanga Seventh-day Adventist kukhala chomwe iwo ali chikanasesedwa. Ndinayenera kusonyeza kulakwa kwa ziphunzitso zimenezi, kuzisonyeza ngati mtundu wa mpatuko wa masiku osiriza. Timauzidwa ndi mawu a Mulungu kuti chiphunzitso choterocho chidzalosedwa pa nthawi yonga ino. Abale ndi alongo, ziphunzitso zomwe Kellogg amabweretsazi zinali zoyenera kuti zimazula kapena kuchotsa ntsanamira za chikhulupiriro chathu, zomwe timazitchula kuti fundamental beliefs, zomwe zinasindikizidwa mu 1872 komanso mu 1889. Zimenezi mwina lero sitingazindikire monga zinali kale pakuti lero zinasinthidwa, koma kalero zinali zosiyana. Pali phunziro lina lomwe tikuona kusiyana kwa mfundo zimene zizi makamaka pa ntsanamira number 123 yomwe imakamba zokhudzana ndi Mulungu. Kodi kalekale amakhulupirira kuti chani anthu, nanga ife lero tikukhulupirira kuti chani? Komano Kellogg Sister White akuzonena kuti ziphunzitso zakezi zomabweretsazi malemba anazikamba kale kunena kuti ndi mtundu mmodzi wa mpatuko omweno umayenera ubwere masiku otsiriza. Ndiyeno Kellogg mu ziphunzitso zake komanso zomwe Kellogg amakhulupirirazi, Kellogg samadziwa kuipa kwa zomwe iye amaphunzitsa. The Spirit Prophecy, Sister White apitiriza kulemba akunena kuti ndalangizidwa ndi mthenga wakumwamba kuti mfundo zina za buku la Living Temple nzosamveka, ndiponso kuti kulingalira kumeneko kungasocheretse maganizo athu amene sanakhazikitsidwe bwinobwino pa maziko achoonadi cha lero. Limabweretsa izo zomwe zilibe kanthu koma zongopeka ponena za umunthu wa Mulungu ndi kumene kupezeka kwake kuli. Mawu oti umunthu wa Mulungu chizungu ndi personality, koma chifukwa chakuchepekera kwa mawu achichewa tangoti umunthu, koma tanazonena kuti personality ya Mulungu. Ndi akunena kuti zomwe Kellogg akuphunzitsazi ndi zosokonekera, akuti zitakusocheretsa anthu iwo amene sanakhazikitsidwe mu choonadi cha lero, chikhulupiriro chathu cha leroli. Zachisoni kunena kuti mu mpingo wa STL nthawi imene 1903 amuna ena amene anali akuluakulu mu mpingo nawonso anasocheretsa ndi zomwe Kellogg amaphunzitsa. Koma kodi Kellogg amaphunzitsa kwenikweni amati chani? Ndipita patsogolo kuti kodi Kellogg amaphunzitsa chani kwenikweni. Ndiyeno tikuyenera kudziona kuti Kellogg anali munthu wachikoka kwambiri.
Kerogi anali munthu amene nkhali kuchipatala anzake akuti iye amaganiza 5 years pasogolo pa anzake. Anali munthu amene amawerenga kwambiri. Anali munthu amene anthu amaona ngati munthu wodziwa. Komano tsiku lake sitawaida kugona usiku anaona masomphenya. Masomphenya sitawaida kulemba kunena kuti usiku wina chochitika chinasonyezedwa bwino lomwe pamaso panga. Sitima inali pamadzi, chifunga chachikulu. Mwadzidzidzi woyang'anirayo anafuwula. Chimwala cha madzi owundana patsogolopo. Kumeneko pamwamba pa mpangala wayo panali phiri la madzi owundana. Liwu la ulamuliro linafuwula. Kumana nacho panalibe kukwayikira kwa kanthawi. Inali nthawi yoti achitepo kanthu. Nthawi yomweyo okolezera ku injini anakweza moto injiniyo, ndipo munthu amene anali pa chiwongolero anawongolera ngalawayo molunjika pa madzi owundana. Mwamphamvu anagunda ayeziyo. Panali kunjenjemera kuopsa, ndipo madzi owundana anasweka mzidutswa zambiri. Mkugwa ndi phokoso ngati bingu pa sitimayo. Anthu okwera sitimayo adagwerezeka kwambiri ndi mphamvu ya ngoziyo, koma panalibe amene anafa. Chombocho chinavulala koma osati moti sichingathe kukonzeka. Chinanyamukanso chikadali kunjenjemera. Kunjenjemera kuchokera kutsinde kupita kumbuyo ngati chamoyo, kenako chinapita patsogolo. Ndinadziwa bwino lomwe tanthauzo la kuyimirira uku. Ndinali ndi malamulo anga. Ndinali nditamva mawu ngati mawu ochokera kwa kapteni wathu. Kumana nacho ndinadziwa kuti ntchito yanga inali yotani, komanso kuti panalibe mphindi yotaya. Nthawi yoti chitepo kanthu inali itakwana. Ndiyenera mosazengereza kumvera lamulo. Kumana nacho usiku umenewo ndinali m'maso 1 koloko usiku ndikulemba mofulumira monga momwe dzanja langa lingadutse papepala. Abale njalo sister White akuona masomphenya awa amene akuona sitima kudutsa pamadzi. Ndiye sitima ija ikuzaona madzi owundana kusogolo. Ndiyeno kwa amene madziwa nkhani ya pamadzi ngati apeza mwala patsogolo, chomwe tingachite ndikuthawa mwala uja, mwala wa madzi owundana. Komana kumva mawu amene akunena kuti mwala musathawe kwa mukumane nawo mwalawo. Ndiye sitima ija kuonjezera speed, kuonjezera moto ku injini, ndikukaphwanya mwala uja. Mwala uja kuphwanyika zidusa mwala kugwera pa chombo paja, chombo kunjenjemera, koma kunena kuti sichinawonongeke moti singathe kukonzekanso. Sister White anaona masomphenya amene anadziwa tanthauzo lake. Inayita kwana nthawi yoti akumane ndi china chake. Kodi chinali chani chomwe Sister White amene akumane nacho? Chifukwa kunena kuti sitima inanyamukanso monjenjemera nkumapita kutsogolo. Nkutheka mwina munamva poso za vision ya Sister White yomwe anaona anena kuti sitima yomwe ili mpingo wa Mulungu udagwerezeka, koma kunena kuti siunamire mpaka anafika pokocheza. Zomwe mwina anthu azina amapanga interpret kapena kutanthauza masomphenya awa munjira yolakwika. Komano masomphenya amene pali phunziro lake lomwe ndikuona muno bwino. Komano masomphenya amene Sister White akuona apa chichika choona kuti Sister White akudziwa choona kuchita ndipo akuyamba kulemba makalata usiku. Ndiyeno pamene zimene zikuchitika ndi chaka cha 1903 mu October kunali kuli msonkhano wa General Conference. Ndiye mwana wa Ellen White polemba za msonkhanowo akulemba kunena kuti masiku yambirira mkumano Dr. E.G. Wagona, Elder A.T. Jones ndi Dr. David Paulson anafika ku Washington. Dr. Kellogg anabwera mmawa pa Sabata October 17. Pamene amuna chakelo Battle Creek ankazionetsera okha zinali zoonekerati kwa Elder Daniels ndi anzake kuti adzakumananso ndi The Living Temple ndi phunziro cha Mulungu komanso kupezeka kwake. Dr. Paulson yemwe anathandizira kwambiri Dr. Kellogg adabwera kwa Daniels. Pamene awiri wankaenda ankapitiriza kukambirana za tsikuli. Anafika ku nyumba kumene Daniels ankakhala, anayima pansi pachoyikapo nyali nkumacheza kwa kanthawi. Pomaliza Paulson adabwereza chala chake kwa Daniels ndipo anati, ukuchita cholakwitsa pa moyo wako. Pambuyo pa chipwirikiti chonsechi tsiku lina udzauka nkuzindikira wakugubuduzika mu fumbi ndipo wina adzakhala akutsogolera. Elder Daniels adadziwongola mkutopa kwake komanso makulefuka kwake ndipo anayankha mwamphamvu, sindikukhulupirira uneneri wako. Muli monse mene zingakhalire ngakonde kulubuzika pa fumbi ndi kuchita zimene ndimakhulupirira moyo mwanga kuti nizolondola, kusiyana ndi kuyenda ndi akalonga kuchita zimene chikumbumtima changa chikundiuza kuti nkulakwa. Atasiyana, Daniels analowa mnyumbamo ndipo anapeza gulu la anthu likumdikira. Iwo adaoneka ngati opepukidwa ndipo anafuwula kuti chipulumutso chafika. Nawa mauthenga awiri ochokera kwa Mai White. Sister White usiku walemba makalata. Amalemba machangu monga momwe dzanja lake lingathe kulembera. Makalata amene walembaja atumizidwa. Atina Daniels ali ku msonkhano ndipo ku msonkhano uja ati anadziwa kunena kuti momwe aona Jones aona Paulson ndi Kellogg adadziwa kunena kuti ayenera kumanenso ndi chiphunzitso cha Living Temple, koma iwo alibe ma answer okwanira pakhani. Ndiyeno chitika chona kuti pamene zimene zikuchitika
kubwera makalata awiri a Sister White amene walemba usiku uja masomphenya amene timawerengacha. Makalata jafika akuti Daniels anaona anthu anaoneka ngati opepukidwa kwambiri. Anamuwuza nena kuti nawa makalata amene Sister White alemba. Kodi makalata amene Sister White analemba ngoti chani abale njani? Sister White makalata amene analemba mojani khane kuza ndi chiphunzitso cha Kellogg. Chifano ndi chomwe Mulungu anamuwuza nena kuti akumane nacho. China chili njani mu 1903. Ngero ndikupempha chimodzi. Mugwire ma date amene tikambawo. Msonkhano amene ukuchitika around 16, 17, 18 October ndi around period imeneyi. Ndiyeno makalata amene abwera aja chuchika ndi chani? Tamveseranizi. Daniel anati palibe amene angaganize kuti ndinawerenga mwachidwi mapepa amene anabwera makalata pamene tinali kukambirana. Panali umboni wabwino kwambiri okhudza zolakwa zoopsa zomwe zinaphunzitsidwa mu the Living Temple. Uthenga unali utafika pa nthawi ya mavuto. Pamene ankawerenga maso ake alagwera pa mawu awa. Ndili ndi zina zoti ndinene za aphunzitsi athu ponena za buku latsopano la Living Temple. Samalani mmene mukuchirikizira malingaliro a mbukuli. Ponena za umunthu wa Mulungu, monga Ambuye akuonetsa zinthu kwa ine, malingaliro awa alibe chivomerezo cha Mulungu. Iwo ndi msampha umene mdani waukonzera masiku otsirizana. Ndinkaganiza kuti izi zazindikiridwa ndipo kuti sikukhala kofunika kuti ndinene kalikonse za izo, koma popeza zonena zanenedwa kuti ziphunzitso za bukuli zikhoza kuchirikizidwa ndi mawu a mzolembera zanga, ine ndili wokakamizika kulankhula motsutsa zonenazi. Mwina mbukuli muli mawu ndi malingaliro ogwirizana ndi zimene ndinalemba, ndipo pangakhale mzolembera zanga mawu ambiri amene pamene achotsedwa mchulumikizo chawo ndi kutanthauzidwa mogwirizana ndi malingaliro a mlembi wa Living Temple angaonekere kukhala ogwirizana ndi ziphunzitso za bukuli. Zimenezi zingapereke chichirikizo choonekera ku chitsimikiziro chakuti malingaliro a Living Temple amagwirizana ndi zolembera zanga, koma Mulungu aletse kuti maganizo amenewa apitirire. Sikufunikira zachinsinsi zomwe zili mbukuli. Iwo amene avomereza mabodza amenewa posachedwapa adzapeza kuti ali malo amene mdani angalankhule nawo ndi kuwatsogolera kutali ndi Mulungu. Zaonetsedwa kwa ine kuti wolemba bukuli ali pa njira yabodza. Iye wasiya kuona choonadi chosiyanitsa cha nthawi ino, sakudziwa kumene mapazi yake akuyenda. Abale njalo, Sister White akambonena kuti amaona onena kuti mwina zomwe Kellogg Quinsazi zachidziwika kuti zabodza, ndipo mwina kuti safunika kuti achite kuyankhulapo makhani. Koma kunena kuti chifukwa choti Kellogg walemba, ndipo mmene walemba Kellogg imo akuphunzitsa kunena kuti Sister White zolembera zake zikuvomereza zomwe Kellogg Quinsazi akuti Sister White ananena kuti akulepo kanthu. Ndi akunena kuti Kellogg amatenga mawu a Sister White nkumachotsa mu connection yake yeniyeni, kumatanthauzira monga momwe iye akufunira. Zimene pakucha pa nthawi zimaoneka ngakunena kuti Kellogg zomaphunzitsa iyeyo ndi zomweno Sister White akamba zikugwirizana. Kumalo zonsezi zinali zabodza, zonsezi zinali zoona. Ndiyeno Sister White akupitiriza kuti tisamale ndi momwe tikuchirikizira ziphunzitso zimene zizi, chifukwa sizichokera kwa Mulungu, zilibe chivomerezo cha Mulungu. Kodi abale ndi alongo, Kellogg amaphunzitsa kuti chani? Ndi chani chomwe Kellogg amaphunzitsa chomwe kumwamba kumatsutsa kunena kuti ndi zabodza? Kellogg amaphunzitsa kuti chani? Sister White akupitiriza kulemba akunena kuti ndili ndi zambiri zoti ndinene zomwe sindingafuna kuzinena m'mbuyomo, koma panopo maganizo anga ndi okonzeka kulankhula ndi kuchitapo kanthu. Pepani chifukwa chokakamizika kutenga malo amene ndikukakamizika kutenga m'malo mwa anthu a Mulungu. Potenga udindo umenewu ndimayikidwa pansi pakufunikira kwa kusenza katundu wolemera, wosonyeza kuyipa kwa mapulani omwe ndikudziwa kuti sanabade kumwamba. Ichi ndi chotsatira chomwe nthawi zambiri m'mbuyomo Ambuye adandisensa ine kuti ntchito yake ipitire patsogolo m'njira yoyenera. Komabe ndikufunika kupita ku nkhondoyo ndikuchita ntchito yofunika kwambiri pamaso pa misonkhano imene Yehova wandipatsa, ntchito yokonza njira yolakwa ya amuna amene amadzinenera kuti ndi Akhristu, kugwira ntchito imene iyenera kuthetsedwa mwakutayika kwakukulu ponse pawiri pa zachuma ndi kugwetsa chidaliro cha anthu. Sister White akulongosola nena kuti zomwe Kellogg Quinsazi sizinachokera kumwamba. Kellogg asazitenga kumwamba zinthu zimene zakuzitenga kutiko. Ndiye Sister White akunena kuti Sister White nthawi zambiri amakakamizika kulankhula kapena kugwira ntchito yomwe ntchitoyo imachitika mwakutaya kwa chuma komanso kuchotsa mwachidaliro cha anthu athu. Ndipasani chitsanzo.
munthu abwera kuno kukalonga ndi walalikira uthenga umulu wabodza munthu mkhala wa mpingo wa Seventh-day Adventist kuti ife tipange counter apena titsutse uthenga umenewu na fense tipenapita pa ground pompaja tikalalikireso uthenga uja ngati anagawa mabuku ifenso anagawa mabuku kuti mabuku aja afikire kwina kusekucha zomweno zingapange cost ndrama za mpingo komanso kodi anthu atikhulupirira bwanji ngati tukapa zonse mphana maistiyeza kukhulupirira zinthu zina khelo kakubwera nkubweza phunso zina kodi anthu akhulupirira zilizo ndi zomwe zimachitika mu 1903 ndi sitawide makalata ake akulemba molunjika kuno bwino ndi abale ndi alongo kodi nkhani chinachitika ndi chani Kelogi makalata amene watawerengedwa chikuchitika ndi chani ndi akulemba kunena kuti kungakhale kosatheka kupeza chinenero kuti chinene momveka bwino ndi mwamphamvu monga momwe ndikufunira kuti mfundo zonse zokhuzana ndi kulandiridwa kuonetsera ndi chikoka cha maumboni amenewa ndi zina zomwe zinalalikidwa mkati mwa mkumano umenewo sindidaonepo maumboni otere autsogoleri wa munthu wa mzeru zonse okhuzana ndi zochitika izi ndi maganizo awo mulungu okha amene akanadziwiratu za vuto ndi zosowa zathu ndi kutitumizira ife chithandizo chenichenicho chimene timafunikira pa nthawi yake yeniyeniyo tinafika pakuti tingalekane njira zinali zoonekerati kuti ife tinali kuyang'anizana ndi kugawanika kotheratu kwa amuna otsogolero ndipo posakhalitsa anthu akaneranidwa kusankha mbali pamene ndinawerenga mawu a msonkhano pambuyo pa mawu osonyeza kulaka kwa ziphunzitso za m'buku la Living Temple mawu ambiri akuti amene anatuluka ndipo misonzi inatuluka momasuka kuyambira nthawi imeneyo kuwala kunabwera mu bwalo ndipo kupezeka kwa Mulungu kunamveka bwino tsiku lonse nditamaliza kuwerenga nthawi yomweyo abalewo anayamba kuyamika Mulungu chifukwa cha liwu lomveka bwino limene linalankhula nafe mauthenga amenewa analongosola ndendende mmene zinthu zinalili moti aliyense amene analankhula anakakamizira kunena kuti linali liwu la Mulungu lolankhula kwa ife mkumano sanatseke mlembi wa bukulo ananena kuti alichotsa pa msika abale ndi alongo Kelogi makalata amene akuwerengedwa mu bwalo mu mkumano anthu osali momwe Kelogi ali momwe Kelogi kamali mamanyazi kamali makhuzira mtima koma Kelogi akunena kuti aliyense muchipinda mutalisa amalira aliyense makamboti amen kuona kuti Mulungu wabweretsa yankho pa vuto omwe alipo chifukwa kunena kuti mpingo unafika kunena kuti apa ugawanikana mpingo anthu ugawanikana anthu aina asankhe mbali kwa Mulungu atumiza thandizo zinthu zimene sanachitike ndiye Kelogi akumaliza kunena kuti adavomeza ulawo wake ndipo anena kuti buku limene alichotsa pa msika koma pale ndi alongo kodi Kelogi zimenezo anachitadi ayi chikala Kelogi buku lake anachotsa masika monga momwe analonjezera sibwezi takhala pano pakupanga video iyi sibwezi kulalemberaso kalata amene kala 253 koma chifukwa Kelogi sanachite zomwe analonjeza nichifukwa tikukamba za video iyi komanso nichifukwa tikukamba za kala 253 komanso ndichifukwa chake lero mpingo uliso mbali imodzi yomwe ili mbali yolapika kodi chinachitika mu 1903 patseta amene apa chinali chani kumbukirani izi kuchitika around 17 October ndiyeno panangopita masiku ochepa Daniels analanda kalata chena kwa Kelogi ndi Daniels anamulembera mwana wa Ellen White W.C. White kalata yomulongosolera zomwe Kelogi wamuuza ndi kuti mukalata mu Daniels akulemba chani mulembera W.C. White akulemba kuti chani Daniels kenako Kelogi ananena kuti maganizo ake akali okhudza utatu wa Mulungu ndiwo anali kumulepheretsa kunena mawu omveka bwino komanso olondola koma panangopita nthawi yochepa anayamba kukhulupirira utatu wa Mulungu ndipo tsopano ankatha kuona bwino lomwe pomwe vuto lonse linali ndipo adakhulupirira kuti atakuthetsa nkhaniyi moyenera iye anandiwuza ine kuti tsopano akukhulupirira mwa Mulungu Tate Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera ndipo lingaliro lake linali lakuti anali Mulungu Mzimu Woyera osati Mulungu Atate amene anadzaza danga lonse ndi chamoyo chilichonse Kelogi amuuza Daniels zonena kuti utsa Daniels buku langa lija lapereka wrong impression lapereka maganizo olakwika chifukwa choyena kuti ineyo poyamba ndinali ndi maganizo okana utatu wa Mulungu ndidziwa bwanji zimene zizi chifukwa chonena kuti Kelogi amene akamba zimene zizi mpingo wa SDA unali ukukana za utatu wa Mulungu mpingo wa SDA unayamba kukhulupirira utatu wa Mulungu mu zaka za 1981 posekera pompa kwambuyo muse mpingo wa SDA unali usakhulupirira zimene zozo ndi nthawi imene Kelogi akulemba zimene zola amakhulupirira in Trinity ndikuti mpingo wa SDA usanayambe kukhulupirira Trinity tsono Kelogi akukhulupirira kuti si Mulunguso Tate amene amadzaza mwala amene amakhala mu mwala mu mtengo chilichonse ayi akuti koma tsopano ndani ndi Mulungu Mzimu Woyera Kelogi akunena kuti waonanena kuti atakupanga clear up kapena kuchotsa pamene panali vuto ndi Living Temple kupanga pochani
poyikapo trinity. Kodi kumwamba kunangamba chani kero kana panga zimene zizi. Kumwamba kunamvumira zomwe kero kamphunzitsa nula basi chifukwa ati ndizoona kamera kumwamba kunachita mutani. Ndiyeno W.C. White anamuyankha Daniels. Nayenso mkalata ina. Ndiyeno Daniels akulemba zimene zizi pa 29 October. Kumulembera W.C. White pa 9 October. Ndiyeno pa 4 November W.C. White kumuyankha Daniels. Ndipo pamene akuyankhapo akunena kuti amayi ndine ndawerenga kalata yani ya 29 October. Momwe mwalankhula za madongosolo angapo amene ayikidwa okonzanso komanso kusindikizanso buku la Living Temple. Tinali okondwera modabwa pakulengeza kuti utekelo kapyosa buku li pamsika. Ndipo tili okhumudwa kuti maganizo ake akubwereranso kuti alikonzenso. Amayi afotokoza okha mwamphamvu pa nkhani imeneyi. Akuyitenga ngati ni nkhani yomwe yatichitika chosapindulitsa. Ndipo ndikuganiza kuti akulemberani posachedwa zokhudza maganizo awo pa nkhani. Ndipo no kumapeto akalata ake W.C. White akuonjezeranso akunena kuti ndikuganiza kuti zikhala zofunika kupereka maumboni apadera, ndipo maumboni amene ayenera kukhala odzaza ndi mfundo zolunjika pa nkhani yomwe ikambidwayo, komanso zolembedwa zina zomwe zikhoza zoonetsa kulakwa kwa iwo amene akuphunzitsa amene achoka mchoonadi kudzera mu ziphunzitso ndi zinyengo zodabwitsa. W.C. White ananena kuti kalata yoyena kuti kero kamukhupa Trinity nde chifukwa amukhupa Trinity akuti buku lake jali pakaso revise ali kalata ija W.C. White ndi mayi ake ayiwerenga. Zimene akulemba pa 4 November 1903. Ndi akunena kuti amayi amene Sister White alemba kalata pompano yolongosola maganizo awo pa nkhani imeneyi. Nkhani ndiyo yoti kero kapakaso revise buku la Living Temple ndawi ya Mose Trinity. Ndi ambiri amaphunzitsa kunena kuti Sister White pofika 1888 amakhulupirira Trinity imene amalemba buku lake la Desire of Ages. Ndiyeno ngati Sister White pofika 1888 amakhupa Trinity, munandizo kuti Sister White sili kuyenera kumuona akutsutsa zomwe kero kakamba chifukwa wosakhulupirira zofanana. Koma Sister White akulemba chani mukalata amene kala 253. Mwina ndikayambira kuti Kerogi amakhulupirira zambiri zoyipa. Kerogi amakhulupirira kunena kuti akuti dzuwa lomwe timaona chokera kwamba lija ali si dzuwa chabe, kuwala amene sikuwala kwa dzuwa chabe, ati ndi kuwala kwa Mulungu. Ati mu dzuwa muti ali muli mphamvu ya Mulungu mu dzuwa. Ali mphamvu ya Mulungu imeneyo ndio imakulitsa mitengo zina zoterozo. Kerogi akusa zosocheretsa kwambiri. Sister White akulemba mkalata amene ikuitcha kalata 253. Sister White akulemba kunena kuti ndiyenera kukuwuza kuti maganizo ako mu zinthu zina ndi olakwa kotheratu. Pali zinthu zambiri zomwe muyenera kuzigonjetsa usanapulumutsidwe. Mu mtima wosasogozedwa ndi Mulungu muli china chake chimene chimausogolera ku chikhumbo chofuna kukhala wokhazikika mu njira yace yoyipa. Sister White akambonena kuti mkulu wa SDA pa nthawi anali osapulumutsidwa. Ndiye panali zinthu zina zomwe amayenera asinthe mu mtima mwake ngati amayenera apulumutsidwe. Izi satipatse chikhulupiriro mu zomwe kero waphunzitsa, koma zitipatse chodabwitsa chochititsa mantha kuti nafenso tisakhulupirire zomwe kero kakhulupirirazo. Sister White apitiriza akunena kuti sindingayelekeze kulankhula za Mulungu monga mwalankhulira za Iye, komanso ndikulangizidwa kunena kuti mawu a Mulungu mulibe kalikonse kotsimikizira malingaliro ako azamizimuwa. Kodi sikusiya ziphunzitso zonse izi sipompano? Pa izo malingaliro ako akhala kukhala kwa nthawi yayitali, koma alibe kuyeretsa kuyenga kukulitsa chikoka pa moyo wako. Ambuye alibe ntchito ndi ziphunzitso zimenezi, ndipo sakufuna kuti anthu ake azitsimikizire kapena kuzifalitsa. Zomwe kero kuphunzitsa m'malemba mulibemo akuti Mulungu sakufuna anthu ake azitsimikizire kapena azifalitse zimenezi. Kuti pa nthawi kero kuphunzitsa ziphunzitso zingati? Akuphunzitsa ziwiri, pantheism komanso aphunzitsa Trinity. Sister White anena kuti zomwe kero wakambazi akunena kuti m'malemba a Mulungu mulibemo, komanso Mulungu sakufuna anthu ake aziphunzitse kapena azitsimikizire. Mwina mpingo wa SDA lero silikhulupirira pantheism, koma kodi china chomwe kero waphunzitsa silichikhulupirira? Kodi ife sinayitsimikizire nkuchipanga monga requirement ya chipembedzo kapena kukhala mkhristu mu mpingo wathu? Tapesa nkala Sister White amene akupitiriza. Sister White akupitiriza anena kuti ziphunzitso zosokerera sizingavomerezedwe ndi iwo amene ali okhulupirira ku chikhulupiriro ndi mfundo zomwe ali nazo
zimene zapirira chitsutso chonse cha zisonkhezero za Satana. Ziphunzitso zosekerera adife sitingazivomereze. Kellogg akufuna asokerere pamene buku lake limalakwitsa. Akusokera bwanji? Akapo chigamba cha Trinity. Adakatera wasokerera nkhani seja yakonzeka basi. Ndakuti ziphunzitso zotere zifeyo sitingazivomereze monga anthu. Amene ndili khulupiriro chomwe chapita chitsutso cha zisonkhezero za mdani. Kodi ife tikudziwa kuti Satana wachita njira yakulu yotani mu dark ages komanso mina musemu kufuna kupanga suppress kukanikiza pasi choonadi. Ndife lero monga Khristu sitingavomereze ziphunzitso zosekerera zomwe malemba mulibemo. Ife tipena kumakhulupirira chilichonse malemba ukamba. Sister White Mukada 253 akupitiriza kulongosola fundo zina akukamba kunena kuti monga anthu tidzayima ndi pa nsanja yomwe yapirira mayesero ndi mayesero, tidzagwira mizati yotsimikizika chikhulupiriro chathu. Mfundo zachoonadi zimene Mulungu watiulira ndizo maziko athu okha, iwo atipanga ife chimene tili. Mfundo zatsopanozi zongopeka ndi zosangalatsa komanso zosocheresa, zimayike pachiswe zofuna za moyo wosatha. Abale ndi alongo, tili nawo maziko okhazika, maziko amene sangasunthike. Maziko atiwo chikhulupiriro chomwe Mulungu anapereka kwa mapanias athu, chomwe chinaperekedwa, chomwe chitawira kambona kuti chinaperekedwa kudzera mu kupemphera komanso ma Bible studies. Anthu samagona usiku wonse kuphunzira choonadi chimene chichi. Ndakuti fero tizayime nji pa nsanja yoteroyo, tisagwerezeke kupita pa ziphunzitso zatsopanozi. Kellogg akubweretsa zatsopano zomwe zikutsutsana ndi foundation yathu yonse ya mpingo. Koma lero foundation imeneyo mapillars ena choselapo. Kodi ni ndani amene ali responsible kapena aliwo amene akumachosa mfundo zimene zizi? Kodi ochosayo akuchosa on behalf of church chonse? Akupanga maganizo ake kapena akupanga maganizo ayi ndi ineyo? Chifukwa chani mpingo wa state tafika po sinde zomwe nakhulupirira? Tikuona jambi Kellogg kwesa jambi akudwamba kukhulupirira in Trinity. Sister White Mukada akapitiriza kulankhula akupitiriza White anena kuti muyenera kumvetsa izi. Pokapoka mudakhulupirira ndi abale ndi alongo tigwire mawu awo. Sister White akuyankha ma claims kapena zokamba za Trinity. Chika Kellogg akupusa Trinity. Ndiyeno Trinity imakamba kuti chani? Trinity imakamba onena kuti kuli Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera, atatu Mulungu mmodzi. Trinity imakamba onena kuti Yesu Khristu mwana wa Mulungu ayi. Inali ngati play chabe ni maina, it's just a name, ndi dzina chabe. Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Akuti kutere ku Yesu Khristu akanacha kwatu matate chifukwa onse ngofanana, palibe amene ali tate wa mzake komanso mwana wa mzache. Sister White lampa motsindika akunena kuti muyenera kumvetsa izi. Pokapoka mudakhulupirira muchitetezero ndi kudziwa kuti inu munagulidwa pa mtengo wa mwazi kwa mwana wobadwa yekha wa Mulungu, mudzamangidwa motsimikizika ndi woyipayo. Ngati mupitiriza kuyamikira ziphunzitso zomwe makhala mukuzikonda, mudzatero kusiyidwa kukhala m'mayesero a Satana. Iye akusewera masewera a moyo wanu. Khalani olumikizana naye pang'ono ndipo khalani otsimikizika mudzataya moyo wanu. Muyenera kumvetsa izizi. Ngati mungayamikire ziphunzitso zomwe Satana akuzibweretsa, mukhale otsimikizika kunena kuti mudzataya moyo wanu. Kellogg akumuzonera kuti Yesu Khristu ndiye mokhamu muchipulumutso chathu chinabwerera kudzera mwa mwana wobadwa yekhayo wa Mulungu. Kodi ni Yesu Khristu amene mukudziwa ino ndi mwana wobadwa yekhayo wa Mulungu chifukwa mwa iye yekhayo akuti ndi mmene chipulumutso chathu chinadzera. Ngati Yesu Khristu amene mukudziwa inuyo si mwana wobadwa yekhayo wa Mulungu, nkutheka mukhulupirira Yesu amene chipulumutso mwa iye sichinadzere. Pana Yesu ambirimbiri amene takuona kudziko lapansi, koma ndi Yesu mmodzi yekha amene ali mwana wobadwa yekhayo wa Mulungu. Tiyamawerenga m'Baibulo, Paulo anafunsafunsa onena kuti akuti ndi kwa ngelo ndiyo amene Mulungu akamba kunena kuti iwe mwana wanga ine ndakubala. Ndi kwa ngelo ndiyo. Tonsefe ndi ana a Mulungu. Ife anthu ana a Mulungu, adoption Mulungu watigula, wadwanga redeem, wadiombola, komanso anandilenga. Angelo chifukwa analengedwa. Komano pali mwana mmodzi amene Mulungu ali naye relationship yokhayo ndi mmodzi amene ali Yesu Khristu.
ubala kotani akuti iye ndi atate wace komanso iye ndi mwana wake ubadwa yekha. Ndi akuti mwa amene yekhayo ndi amene chipulumutso chatife chikutani chikudzera. Abayendera kuti amvetsera zomwe zikuchitika. Tikamawerenga m'mabuku ena timapeza zonena kuti mpingo wa Roman Catholic nawonso umakamba zonena kuti Trinity akuti ndi nsanamira kapena chiphunzitso chapakati cha chikhulupiriro chawo. Kodi ndifunsefunso limodzi nkhamuno. Baibulo sikoti limakamba onena kuti chinjokacho chinapatsa mphamvu kwa chirombo, chinapatsa mphamvu ndi mpando wace. Ndekati ulosi ndile tikuphuza ulosi omwe ndile tikuphuza ngati uloona tikuziona chirombo imene chichi ni mpingo wa Roman Catholic. Ndi mpingo wa Roman Catholic kufuma upapa ukutenga mphamvu zake kwa chinjoka kumali salala njerekezi. Kodi mukuona ngati chirombo chikupembedza Mulungu mmodzi yemwe amene anthu otsala a Mulungu akupembedzaso? Hayi sizingatheke. Chifukwa chani? Chirombo chini Mulungu amene Mulungu wakewo tsiku lake ndi Sunday. Anthu a Mulungu ane Mulungu wa Sabata si Mulungu mmodzi. Pali video ina amene tikamba za National Sunday Law kumene inambira. Ambiri mina sadziwa so National Sunday Law inabwerapo kale kumano nkhani tayipanga defend. Kodi imene inabweramo china iye chinali chani nanga malamulo ankapanga state kapena amanena kuti chani. Pali video ina imene tikamba zimene zonse. Komanso makalata onse amene tikuwerenga apawa mwina nanso mfuna mwawerengi. Mulinki yomwe musi muli makalata onsewo. Pali folder ya Google Drive yomwe makalata onse aliko makalata aliwonse amene amakhuzana ndi crisis kapena vuto lomwe kero kanabweretsa. Makalata onsewo tinawo musimu malinki yomwe musiyo muta link ya number 3 mutakuona link ya number 3 musimu mupeza makalata onsewo ali mene momwe. Sister Wine anapitiriza kulemba makalata 53 akunena kuti chiwombolo chathu chinachitidwa osati abanda kutivesera bandalo. Akuti chiwombolo chathu chachitika motani. Akuti chinachitidwa osati ndi mwana wa Mulungu kukhalabe kumwamba koma mwana wa Mulungu kukhala thupi kutenga umunthu pa iye ndi kubwera ku dziko lino lapansi motero moyo osatha unabweretsedwa kwa ife. Chimene malamulo ndi malonjezo sakanakhoza kuchita Mulungu anachita mwakubwera ku dziko lino mchifanizo cha thupi la uchimo. Hapale ndalo ndimpesa mzimu akamba staira. Akunena kuti chiwombolo chathu ifeyo chinachitika ndi mwana wa Mulungu osati kukhala kumwambayi. Soyeza kuti Yesu Kristu anali mwana wa Mulungu ali kumwamba. Ndi akuti osati iye kukhala kumwamba koma iye kubwera pa dziko lino lapansi mu fomu ya thupi kapena mu thupi la nyama. Mwana wa Mulungu anali abwere mu thupi la nyama dziko lino lapansi kuti ndine atipulumutse. Yesu Kristu kumwamba anali akadali mwana wa Mulungu. Yesu Kristu anali kukhala mwana wa Mulungu adabwera pa dziko lino lapansi koma Yesu Kristu anali mwana wa Mulungu mpajambi pomwe. Apa indalo kunavesera akupitiriza kulongosola akunena kuti pamene Kristu analengeza kuyamba kukhamula kumwamba ntchito yake ndi ntchito ya mpingo pa dziko lapansi iye analengeza kuti iye anayenera kusiya udindo wake wa ulemu ndi kupisa ntchito yake yopatulika mwa chifaniziro cha umunthu pamene kwenikweni anali mwana wa Mulungu wamuyaya. Yesu Kristu anali mwana wa Mulungu nthawi zonse. Panalibe nthawi yomwe Yesu Kristu anali mwana wa Mulungu. Sister White Spirit Prophecy ikamba choncho. Komano funso ndena kuti kodi naka Bible limakamba choncho? Bible ikamba choncho. Tikapanga Bible ku Yohane akamba onena kuti umo chidaonekera chikondi cha Mulungu kwa ife kuti Mulungu anamtuma mwana wake wobadwa yekha alowe mdziko lapansi kuti khale ndi moyo mwa iye. Bible ikamba onena kuti Mulungu anamtuma mwana wake wobadwa yekha. Ndiye kuti ife tikhale ndi moyo mwana wobadwa yekhayo. Ndingati ino ndine ndikhulupirira wina amene si mwana wobadwa yekha wa Mulungu kodi ndikhulupirira ndani anthu a Mulungu. Twina lake number 4. Ndio number 4 ita. Namba lapena kusema namba 9 konza. Kuma namba laya. Maandike kuti 09 naika 08. Ndio kwanza ngame ndili kumalawi ndikudzonena kuti teka namba la 09 tiku network ya Airtel. Namba ya 08 tiku network ya TNM. Zinalibe ntchito kwina kusema namba la kunali ko londola koma chifukwa choti ndinaponya pofunikira kukhapo. Nabira ku network ina kale kwina kusema na chimodzimodzi. Ndifuna kambo chani. Takubira zoma Yesu akamba kusezi kulubirira. Sezi kulubira kubaseze. Komano chifukwa chitaponya pamodzi pofunikirapo ife nabira ku network ina. Ndeno Malita
anafunsa ndi Yesu Khristu nena kuti kodi mwana wa munthu umati ndiyani? Mariya anayankha Yesu Khristu nena kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wakudza mdziko. Abale ndi alongo, Mariya akuvomereza kuti Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu wakudza mdziko. Bible kwani hana lukambasonya kuti mungalonse chikondi chake potumiza mwana wake obadwa yekha ku dziko lapansi. Kodi chifukwa chani ife tikukana kuti Yesu Khristu mwana wa Mulungu? Ndichomwe Keloke apana kuphunzitsa Keloke. Sitawali mungala 53 akupitizabe akulemba kunena kuti mchimwene wanga ndiyenera kukuuza kuti uli ndi kuzindikira kochepa kwako mapazi ako akhala akuyenda. Wakhala ukudzimanga wekha ndi iwo amene ali mgulu la nkhondo la mpando waukulu. Malingaliro ako wakhala akuda ngati Igupto. Ngati udzagwa pa thanthwe ndi kuthyoledwa, Khristu adzakulandira iwe. Koma iwe wayima pa nthaka ya mdani, ukuchita ntchito yace. Dziko la chipembedzo likudutsa mwachangu njira yomwe mwakhala ukuyitsatira. Ngati iwe upitiriza kuyitsatira posata msewu, udzakhala ndi anthu ambiri okutsatira. Koma kodi mapeto ake adzakhala otani? Abale ndi alongo, Keloke kumene amayenda samadziwa mapazi akuyenda, amene njira zosochera Keloke tikumva choncho apa Keloke. Keloke anasiya kukhulupirira mwana wa Mulungu. Malinga lipuza chwende. Kumesawera kusindika kunena kuti pokhapo mudakhulupirira kunena kuti munapulumutsidwa ndi mwana wa Mulungu simungapulumuke. Bible likambonena kuti Mulungu atola mwana kubadwa yekha kuti ife tipulumuke. Bible likamba verse lodziwika kwambiri kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi koposa, kotero kuti anapatsa mwana wace obadwa yekha. Abale ndi alongo, kodi mukulu nali Mulungu akapatsa zoona anapatsadi mwana obadwa yekha wake? Chifukwa ngati Yesu anabadwa kuchokera mwa Atate, chifukwa ngati Yesu mwana wa Atate, Atate wakutinamiza, Atate wakunama. Koma ndikugwira mawu a Bible kambonena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, ndi Mulungu analetsa mwa chikondichi anapereka mwana wake mmodzi obadwa yekhayo. Ndipake sitawaita kambasonena kuti akuti pamene Mulungu anapereka Yesu Khristu ali Mulungu anapanga empty, anapereka chuma chonse kumwamba. Ngati pali mphamvu ya mtengo woposa yomwe Mulungu ali nayo ndi mwana wace, ndi Mulungu anapereka mphatso imene yoyo ku dziko lapansi. Anapereka chinthu chokhacho cha mtengo wapatali kwa iyeyo, anapereka ku dziko lapansi. Koma ngati kuti ayi si mwana wake, mayina akungopatsana. Abale ndi alongo, takhala kukhulupirira Yesu wina amene si mwana wa Mulungu. Komano otsatira nali kana ambiri indeli yakupa Trinity tikanipinga ambiri omwe ligwiza nazo ziphunzitso zimene zizi. Koma phunzitso ndalina kuti kodi mapeto ake akhala otani? Ndifunso omwe sitawala kufunsa apa, ndifunso omwe ife tikufunsa leo kuti kodi tikapitiriza mpaka zimene zizi indeli tikanipinga nazo ambiri nzoonadi. Koma kodi mapeto ake akhala otani? Kodi kudziwa ifeyo dziko lapansi maiko amagwirizana mu mfundo zomwe ali nazo kupanga gulu lotchedwa United Nations, mgwirizano wa maiko. Kenako maiko ku malo asathanzi kugwirizana akupanga chani? World Health Organization, WHO. Nangano mipingo kugwirizana ikupanga chani? World Council of Churches. Kodi mipingo omwe imene imagwirizana chani chimwe chili common? Trinity. Mipingo seri imene mumu imakhulupirira mu Trinity, chomwe chimayanjanisa anthuwa. Trinity komanso Sunday. Ife Trinity linayo koma Sunday lilibe. Komano muzolembera ziluzonera kuti kutsogoloko nda STA amene atazapereka STA anzawo. Kutsogoloko taona kale malo ngati ku America mipingo ine napo impera Sunday ya STA. Ali makosa ni ma STA koma amempera Sunday. Zambiri luzeka mu video imene imekamba za zomwe zinachitika mbuyomu pa nthawi ya 1888. Yomwe tikamba za nthawi yomwe Yesu Khristu akanatha kubwera pa dziko lapansi. Abale ndi alongo, pali olalika ambiri amene aphunzitsa nena kuti zonikamba pasi ndi zabodza. Komano ndifuna mumvetsere mfundo iyi yomwe analemba munthu wina mu Ministry Magazine pa nkhani yokhudzana ndi
chiphunzitso ichi akunena kuti ambiri amene anayambitsa nawo mpingo wa Seventh-day Adventist sangathe kulowa mpingo ulero lino ngati anafunikira kuvomereza kunsanamira za mpingo. Makamaka ambiri sangavomereze chikhulupiriro cha nambala 2 chimene chimanena za chiphunzitso cha utatu. Akulemba zimene ndi George Knight mu Ministry Magazine October 1993. Akamboneya kuti mapioneers athu atalabwera lero pioneers athu mpingo sangalowe. Makamaka andati avomereze chiphunzitso namba 2 chokamba za Trinity mpingo sangalowe. Chifukwa chani? Mapioneers athu amakana Trinity. Palinso video ina imene ikamba za mawu a pioneers tilongosola nkhani imene bwino lomwe. Mawu a pioneers. Mapioneers athu samakhulupirira Trinity. Msachisoni ulife leyoli sindikukhulupirira chabe iyayi koma ndayipanga enshrine ndayika pamwamba monga mfundo za chikhulupiriro zathu. Taona anthu akuchosera ntchito mu mpingo anayesana mpingo umene ma conference president anayesana ntchito ka general conference anayesana ntchito chifukwa cha akukana Trinity. Yapanga kwa requirement ya chipembedzo cha mpingo koma usolera kuti kodi mapiraka yoseze akhala utani. Kodi inu mumakhulupirira chani? Makhulupirira ndi Yesu Kristu ni mwana wa Mulungu kapena makhulupirira ndi Yesu Kristu si mwana wa Mulungu? Awa ndi maina ngopasira chabe. Ngati makhulupirira zimene zonse kutheka inuyo ndi ineyo komanso Bible tukamba za Yesu osiyana.